Gweithio gydag ysgolion I godi ymwybyddiaeth ac atal bwlio. Dyna nod y lysen Just Like Us, a gyda'i gwirfoddolwyr, mae'r neges yn teithio'n bell. Mae'r ffaith ni'n gallu mynd mewn I ysgolion a dangos I pobl fel ni bod ni yn existio yn yr ysgol ac mas o'r ysgol a ar draws cymuned yn llawn yn gwych. Ac mae gwneud hyn yn Gymraeg yn holl bwysig yn ôl yr elusen. Ni angen mwy o pobl sy'n gallu siarad Cymraeg I gwirfoddoli I gwneud pethau fel hyn. Oherwydd mae ysgolion Cymraeg yn mwy hapus I cael sgwrsiau fel hyn os ydym ni'n gallu cael yn Gymraeg. Y bwriad yw cynnig amgylchedd diogel I aelodau'r gymuned lesbiaidd, hoyw, deurywiol a thraws, gan roi lle I ofyn cwestiynau heb feirniadaeth. Ac yma yn Ysgol Rhyd y Waun, ger Aberdâr, mae yna grŵp arbennig gyda nhw I gefnogi hyn. Pethyn yw clwb LGBTQ, lle mae plant yn gallu dod a siarad neu bwyta cinio a jyst cael lle saff I fod. Fi'n meddwl bod ysgol ni yn gwneud digon, ond mae rai ddim ac fi'n meddwl ni'n very lwcus I cael y support ni yn. A ddisgyblion iau wedi dysgu lot hefyd. Mae ysgol ni yn neud fel pethau dda fel y clwb person. Mae pobl yn gallu mynd I os maen nhw'n teimlo'n unig neu maen nhw eisiau rhywun I fel siarad I. Meddwl oedd e'n rili pwysig I fel rhan fwyaf ein blwyddyn ni a popeth. Oherwydd gallai blwyddyn ni efallai defnyddio'r terminoleg yn anghywir ac mae'n bwysig bod nhw'n cael y termau yn gywir. Credu mae'n pwysig I codi ymwybyddiaeth mewn pobl ifanc, oherwydd credu mae pobl yn defnyddio'r terminoleg anghywir sy'n gallu dod across yn gas I rhywbeth at pobl. Rhoi pwyslais ar drin pawb yn gyfartal felly, a'r neges yn lledaenu o ysgol I ysgol. Diwrnod arall yn ysgol Gwynlliw ac mae disgyblion hŷn yr ysgol yn ystyried I camau nesaf. I Moli, myfyriwr ym mlwyddyn 13, gwneud cais i'r brifysgol oedd ei bwriad, ond llwybr prentisiaeth sy'n ei denu hi bellach. Mae'n penderfyniad mawr I jyst mynd I brifysgol jyst I wneud rhywbeth fi ddim yn siŵr bod fi'n hoffi. Yn amlwg, mae'n rhaid talu lot o arian I mynd a mae ddim jyst am blwyddyn, mae fel arfer fel 3 blwyddyn neu 4 blwyddyn. So dwi'n credu mae'n penderfyniad mawr a eitha fel difrifol o ran fel arian a popeth o hwnna. Ond I Taliesin ym mlwyddyn 12, mae dewis y cam nesaf wedi bod yn hawdd. Ar y funud fi yng nghanol cais apprentisiaeth llinell o uwchben National Grid. A fi'n meddwl bydd hyn yn y syniad gorau iddo fi oherwydd fi ddim rili eisiau mynd I brifysgol a dysgu mwy yn y addysg fi eisiau dysgu a cael profiad gwaith ac ennill arian ar yr un pryd. Mae sawl diwydiant yn cynnig cyfleoedd I ddysgu ac ennill arian ar yr un pryd, ond mae yna bryder am y dyfodol, gyda llai o arian yn cyfyngu ar y cyfleoedd sydd ar gael yn ôl un elusen addysg. Mae ffigurau diweddaraf yn dangos bod nifer sy'n dechrau ar gyrsiau prentisiaeth yn llai eleni na'r adeg yma y llynedd, sut mae denu a chadw prentisiaid felly. Mae athrawes yn Ysgol Gwynlliw wedi creu ap newydd I ddisgyblion fynd ati I chwilio am y cwrs mwyaf addas iddyn nhw. Dwi'n dod ar draws llawer o gwmnioedd sy'n dod mewn a maen nhw gyd yn gweud yr un peth, bod nhw'n methu cael prentisied I safio I bywyd. A wedyn mae gyda fi lot o blant sy'n chwilio am prentisiaeth. Yn pan chi'n ifanc, chi falle ddim yn gwybod ble I edrych am y cyfleoedd a felly chi ddim yn dod ar draws cymaint o gyfleoedd a beth gallech chi. Pwrpas yr ap yw I gallu dod ar cyfleoedd na at sylw plant. Ymdrech I wneud y broses o chwilio am gwrs prentis yn haws felly, gan roi mwy o gyfleoedd I bobl ifanc.